anthu ena ndi makafiri koma akapita mundale akupanga kremu ngati asilamu. Arabic samalankhula, kunzikiti sapita, azikazi awo hijabu savala, salati sadziwa, but they are claiming to be a Muslim. Ndipereke moni kwa asilamu onse. Masa akaeri, kefa halek, salamu alaikum. Choyamba uridu anokiberaka na madingo madrasat fima ntakatika 2019 atupere safara irasini 2021 etize usiasata rakad harabit afihada abarad kani shabuka ya kurufira jamusi araba awashiruni miyalu maskatoni ribina turuki atupere abuka damamani basonkhano akunamiza anthu ndine silamu abwere poyera ndikuyankhula Arabiki ngati mmene uchitira pano osamangoti ayi ndine silamu. Do you speak Arabic? Muchichewa chomveka bwino ndimanena kuti madzulo abwino muli bwanji mtendere ukhale pa inu. Choyamba ndimafuna ndikudziwitseni kuti